My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Taona ndikupatsa ena otuluka msunagoge wa Satana akudzinenera okha ala Ayuda osakhala Ayuda komatu anama. Taona ndidzawadzetsa alambire pa mapazi ako, nazindikire kuti ine ndakukonda. Popeza unasunga mawu a chipiriro changa, inenso ndidzakusunga kukulanditsa mu nthawi yakuyesedwa ikudza pa dziko lonse lapansi, kudzayesa iwo akukhala pa dziko. Ndidza msanga, gwira chimene uli nacho kuti wina angalande kolona wako. Iye wakulakika ndidzamuyesa iye mzati wa mkachisi wa Mulungu wanga, ndipo kutuluka sadzatuluka monso. Ndipo ndidzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga, la Yerusalemu watsopano wotsika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga, ndi dzina langa latsopano. Iye wakukhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena ku mipingo. Amen. Tipemphere. Mawu otere Mbuye ndiye chigonjetso chathu, moyo wathu ndi tsogolo lathu. Pa mawu anu ife tipeza choonadi, ndipo pa mawu anu tipeza tanthauzo lenileni la moyo, ndipo mawu anu tipezamo mpumulo ndi chitonthozo. Ndifake muyankhule nafe monga mufunira, ndi kutsitsimutsa miyoyo yathu, kuyikonza ndi kutichotsera mantha. Mutipatse chiyembekezo chifukwa cha mawu anu ife ndapa banja pathu mu dzina la Yesu. Amen. Philadelphia ndi dera kapena kuti mzinda ku Asia Minor umene udalamulidwapo nthawi ina ndi munthu wina dzina lake Atalasi. Atalasi wake wa ATTRLUS, Atalasi II. Atalasi II adali mfumu ya dera la Philadelphia, koma adadziwika kwambiri ndi kukonda m'bale wake Eugene. Munthuyu adali ndi m'bale wake dzina lake Eugene, ndipo ankamkonda m'bale wakeyo pamuyeso wakuti wanthu ankadziwa kuti mfumu yathu imakonda m'bale wake. Chifukwa cha makhalidwe wotere, dera ili lidapatsidwa dzina lakuti Philadelphia. Philadelphia ndi dzina limene limatanthauza kuti a brotherly love, chikondi cha pa abale. Ndi chifukwa chake mumawamva a Seventh Day amagwiritsa ntchito liwu la Philadelphia ngati mawu oyankhula, matichani pachi, ngati slogan, amati Philadelphia, kutanthauza chikondi chapakati pa abale. Philadelphia koma ndi dzina limene likutuluka ku chikondi cha mfumu Atalasi II amene adakonda m'bale wake Eugene, mpaka na wanthu kumadziwa kuti anthu amakondana pa chibale. Ndipo mpingo ku Philadelphia
timautchulaso kuti the church at Jesus' heart, mpingo wa pamtima pa Mulungu. Ndizochititsa chidwi kuti kalembedwe kakalatayi poyamba Ambuye Yesu ali kunena kuti izi anena iye amene ali woyera, iye amene ali woona, iye wakukhala nacho chifungulo cha David. Akati chifungulo cha David ali kunena ulamuliro, kuti amene aliyankhula nanu ali ndi ulamuliro otsekula popanda otakhozotseka, ndi ulamuliro otseka popanda wakutakhoza otsegula. Musayiwale pajama tchulidwanso kuti Alefa ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza. Ndipo ife tili ndi mwayi kuti ndife ana amchikutiro, brackets, kuti mbuye wathu ndi woyamba ndipo mbuye wathu ndi wotsiriza, tili mtsogolo chifukwa ndife ana amchikutiro. Tili ndi Mulungu amene amadziwa zoyamba nadziwanso zotsirizira, ndipo ife tili mkati. Nifake sitingazunzike ndi zinthu zoyamba popeza dzatizindikiritsa zoyambazo iye amene azidziwa. Sitingakhale mbuli pa zinthu zotsirizira popeza mbuye wathu adziwa zotsirizira, iye ali woyamba ndi wotsiriza. Ndipo kumpingo ku Philadelphia Yesu akuti, lemba kalata kwa mngelo wa kumpingowu ndi kunenetsa kuti iye amene ali kuyankhula ali woyera. Ndipo china chotinyaditsa ndi chimene chisikupatsani mphamvu inu nonse mbanja la chikhulupiriro nkuti Mulungu kapena mbuye wakukutsogolerani, iye amene ndiye atate wanu ndi ambuye wanu, ali woyera. Amen. Koma sadangokhala woyera kokha, komanso ali woona. Ndife amakwanitsa kutitsutsa ife osakhala woona. Popeza wopotoka sayenera kutsutsa wopotoka mnzake, popeza wakhungu satsogolera wakhungu mnzake, anyani sasekana vikundu, chifukwa onsewo ali m'mavuto. Koma tili ndi Mulungu amene akhoza kutsutsa kusalungama kwathu, popeza iye ndi woona, iye ndi wolungama. Ndipo kuyera amakudziwa popeza iye ali woyera, sangasokonezeke kuti kodi kuyera kumaoneka chotani, chifukwa iye mwini wake ali woyera. Ndiye za kumpingo wa ku Philadelphia Yesu akuti, ndidziwa ntchito zako. Mipingo yonse 7 iyi paumakhala element yokhudza works of faith, ntchito za mbanja la chikhulupiriro, works of faith. Osamathira madzi nkhani yokhudza machitachita a chikhulupiriro, chifukwa chakumuwerenga uyipa Paulo ndi makalata yake. Pomaona ngati kuti mwakupinda manja wosachitapo kanthu, asangoti kuguluza mchisitima cha grace, tidapulumuka mwachisomo mulundu. Sisiyenda chotero ayi. Ndifake ku mipingo 7 ali kuyankhulabe works of faith, popeza chizindikiro cha chikhulupiriro chichokera mu ntchito zooneka. Ndipo ku mipingo yonse Yesu ali kuyesa ntchito za mipingoyi kulabu kumalo oyesera, popeza chimene chimayesedwatu ndi ntchito za munthu. Ntchito za munthu zimayesedwa. Ndipo amene safuna kuonetsa chochita alibe choyesedwa.
ndi anthu aja amene sitingawayitane ngati pali zokambirana za mmudzi chifukwa they are useless. Palibe chimene tikhoza kuwayesa nacho. Tiwayitana kuti tidzakambirana nawo chiyani? Ndi muja kumagwa zinthu mmudzi, anthu nkukumana kuseri kumakambirana, iwo sakuyitana chifukwa ali kudziwa kuti you have no contribution. Ndi munthu amene ulibe choti nkukuyesa nacho chifukwa timawayesa wanthu ndi ntchito. Timawayesa wanthu ndi ntchito. Ndifake timati inu bwanji mtiphunzitsireko kalasi ndi kuti tumuyesa munthu ndi ntchito. Tili kudziwa machitachita yake akhoza kutithandiza. Inu bwanji mtiphunzitsireko Sunday tikumuyesa munthu ndi ntchito. Tili kudziwa machitachita yake kuti akhoza kutithandiza. Inu bwanji mtikhalire mtsogoleri kudera tili kumuyesa munthu ndi machitachita yake. Ndifake muja mkamasankha munthu oti akutsogolereni kudera mumati kodi amaoneka pachitatu kudera angadzatiphere mpingo, ndi inu mmati timamuona kumapemphero akudera. Kodi amaoneka pamaliro tingadzachite mwambo wa maliro popanda mtsogoleri, ndi muja inu mumati timamuona tikakhala ndi zovuta kudera kuno. Ndiye kuti munthu uja mumuyesa ndi ntchito. Works of faith. Simuyesa munthu popanda ntchito. So simunganene kuti ine ndine wokhulupirira munthu sadzapulumuka ndi ntchito zake. Iyayi, iyi si nkhani yachipulumutso. Ndi nkhani yakuti mudapulumuka, tionetseni zizindikiro zakupulumutsidwa. Ameni. Ndifake ku mipingo 7 kwaseku kumayankhulidwa nkhani yokodza ndidziwa ntchito zako. Zaperewera ntchito zako. Ndakhutira nazo ntchito zako. Pali choyenjezera pa ntchito zako chifukwa munthu amayesedwa ndi ntchito zake. Ndifake simungangonena kuti tufuna otitsogolera ku morning devotion akhala auje. Mumamba mafufuza ntchito zawo ngati nzokwanira kukhala otsogolera morning devotion chifukwa pene lukhala chipiriro chachisanu mvula ndi mavuto ndi mdima. Mungatsadzakholeredwe ndi munthu amene ali kumbuyo kwanu, amene adzakubzalani mzimu wa ulesi, ndipo Yesu adzakhala kutsogolo koma adzafuna kuti akutsogolereni inuyo, inu mzikhala kutsogolo kwake kwa iyeyo chifukwa munthu amayesedwa ndi ntchito zake. Ine simungandiyese ndi kolala wa ubusa. Kumpingo wa Kulodikaya Yesu akuti ndidziwa ntchito zako, kunena kwina kumwamba kwathu tili ndi chidwi ndi machitachita. Kuti mmakhala chotani kumwamba kwathu. We are interested to sangawerengere kanthu kamene mmachita chifukwa iwo adasankha kudana nanu, chabwino sangachione pa inu. Mwina anzanu amumpingo sangachiwerenge chabwino chimene mumachita popeza adasankha kudana nanu, poti amene wasankha kudana naye suchiona chabwino chake. Mwina anthu apabanja pathu sangachione chabwino chathu, pokapereka malipoti kwawo amakapereka zolakwa zokhazokha, chabwino chanu sachiona ndi imene adakonzera. Mwina pakwaya panu sachiona chabwino chamwa inu pakwayapo, popeza oti aonewo adasankha kuti asaone.
koma mulungu adziwa bwino za ntchito popeza tonsefe timayesedwa ndi ntchito zathu. Amen. And ntchito zathu ndi zimenenso zimatipanga okay, security yathu ya zonse idagona mu works of faith. Security ya zinthu zonse idagona mu works of faith. Ndifake munthu wina pakampana akanena kuti ayi pepani bwana ndagwira mokwanira bwanji ndisunthe, ndi muja mabwana ena amati tadikirani mutipeze mawa tikambirani, ndiye kuseri kwa amati kodi amene titawo chokera chiyani, kapena ndi salary kapena nchikhalidwe chathu. Ndi amafufuza ndi amamuyitana kuti tatiuzani mavuto yanu nchiyani. Ngakhale mmafonimu muli ma application ena ma smartphone, ukamafuna kuchoka mu system imene yamakufusani kuti muyokeranji pa phone ito, ukufusani kuti muyokeranji, tipatseni feedback, tidala kuitsa yani. Mwina mufuna kutuluka pa Facebook, mufuna kutuluka pa WhatsApp, mufuna kutuluka pa Gmail, amakufusani kuti mwina tili nzola kwa zina, mutatipatsa feedback tidziwe poti tikonze. Bwanji mufuna uchoka mu service yathu, tidala kwa poti, because you are important. Hallelujah. Because you are Yosef. Chifukwa adakuona kuti ndi customer wao, zilipo zimene udachita zokhudza program yawo, zilipo zimene udachita zokhudza company yawo. Ndiye ukamatuluka amene nadziwa kuti nchifukwa chani akuchoka, asikanena chiyani akachoka zokhudza ife. How shall we progress in his or her absentia? Ndiye amati, can you give us feedback because you are important. Ndi chimodzimodzi chotisunga ife moyo uno, chakuti kholo likhozoti tili mwana sikwangu utalika nkunenepa ndi kukhala ndi ndevu zambiri kapena phazi lilitali, zilibe ntchito iliyonse, zilibe ntchito iliyonse. But the usefulness of this boy ndiye ukachoka pamakhala gapu. Ndi mmoja makola amati mkadamba mabwera achimwenera kusowani. Akati mkadamba mabwera achimwenera kusowani, sikuti aonena kuti akusowani kutalika kapena kufupika kapena kuti amakopeka nkuti ndinu wakuda kwambiri ngati abusa kanyenda. Ayi, izo zalibe nazo vuto ayi, koma kuti chilipo chimene mmachita, ali kusowa works of faith. Ndifake tili ndi anthu mu mpingo muno olabwere nkalata, ndiye podzatenga kalata kuti aluchoka tibe nazo ntchito, chifukwa ife tibe nawo ntchito, alibe mpakiti iliyonse, palibenso chimene tidzasowa kuti adalipo mpano, akuti adabwera ndi akuti atenga kalata aluchoka, olata pandi utsanzika kaya khoso utsanzika, olatene kuti nemmakudziwani ka olatene kuti ndifuna ntsanzike, aliyense adzangupenyetsetsa popeza muno ndi mchalichi bwino mankhula ndiye timanguti chete. Ndiye basi ndifuna nkutsanzikeni abale mati nkuuzeni takhalira limodzi nthawi ita umakhala ndi yani mtima mati chotsitsi umakhandi ndanu umakhala ndi yani ife takhalira limodzi dera lino mu mpingo uno, ndiye timafuna tikuuzeni we are relocating tuli kuni, ndiye uyimirira akunkulire ife titsanzike. Mulukumva koda abale, mulukumva mauwa ndunena, mulukumva banja osandomberako mmanja. Ndiye populakwa ndiye timanguwomba mmanjamo potalo mufuna. So you remember kuti mombere mmanja. Mmanja simaulele. Basi timomba mmanja amukwina kuti mafizo basi kuti nanga sikuzizira tingomba mmanja kwina kuti mafizo. Kwa munthu is useless. Ife tidakumana naye kudadziwana naye liti munthu kuchitatu sitimuona kwa maliro, sitimuona pachikwati cha mwana mzake sabwera mchali chimunu bwera nkujedwa ndaliyo sukhala mpando wakumbuyo chipembedzo chisadathe yonyamuka alupita zopereka sachita nawo. Kuyankhula kokha nupeza zolakwa, kuyankhula kokha kunjaku ndi zolakwa za anthu ena basi. Tsono tidali naye ankakhala ndiya olata pandu utsanzika apite komweko ankutenga kalata kwakula mpingo mposa olata pandu utenga kalata pebekanta tidzamtumizira ikampeza komweko. Because we are always tested by works of faith, all of us. Ndifake maliro ena amavuta kuti apite kumanda, kumatsekereza wanthu alulira
wali yesu satani wake maliro okokhawayi ndale ndomwe mafumu ena akankhula pa maliro kenaka nkubanika kuyembulira kwachiti ugwira anthu mafusana kati pena adali pachibale ndi afumu alayi sadali pachibale bwanji ala adali munthu okhudza miyoyo works of faith ndifake maliro ena savuta ampingo machiluteteza kuti bwino timalimbeko nyimbo pepano lirako techepetsani chifukwa munthu ntchito zake zulu yesedwa pa chisoni chake. Maliro ena achoti nyimbo umachilulimbirana oyambitsa nyimbo osatiso kuti munthu yoka pena adala olemera kuti adala otchuka popeza anthu amakondupira maliro ya anthu olemera okokha ayi koma chifukwa adali wokhudza miyoyo ndipo ntchito zake zulu yesedwa pa chisoni chake. Tina anthu amvetse chisoni amene ngati atapezeka nyumba mwanu yambani kugwira ntchito kuti ntchito zawo ziyambe kuyesedwa tsopano, yambani kuchitapo kanthu kuti ntchito zawo ziyambe kuyesedwa tsopano. Tili ndi anthu amene ntchito zawo sizidayesedwa, ndipo ndikuwuzeni kunja kuno kudafapo anthu aja oti mayi wake wa munthuyo ndi bambo wake pamaliropo kumalira kuopa kuti anthu angamati fiti ndine koma obereka yekha ndikulirira DNA kuti magazi wa njanga nkhope tidafanana koma munthu yali useless, will not miss him, will not miss her. Nkumazidziwa zimenezo mu mtima mwana obereka okha, but they will not miss this person. He was useless chifukwa ntchito zake sizidayesedwe. Yesu akuti kumpingo ku Philadelphia, ndidziwa ntchito zako, ndidziwa ntchito zako. Taona ndapatsa pamaso pako khomo lotseguka. I have given you grace, the open doors. Amen. Open doors, grace, chisomo chakutseguka kwa makomo. You are the church at my heart. I have given you grace. Makomo tseguka. Ndipakuti munthu sadzakwanitsa kutemberera maonena kuti sangatseke munthu khomo limene ndatsakulira mpingo ku Philadelphia. Tanthauzo lake nkuti palibanga kwanitse kutemberera nyumba yanu chifukwa Mulungu waika chisomo cha makomo otseguka. Amen. Koma moyo wake umenewu khomo lijala zoyankhula, kukangana, kunyozana kokha, kukadzulana wanthu pachibale, ana kudana kugawana, first born amagwirizana ndi third born, fourth born amagwirizana ndi last born fonsewo ngoyera ali ndi mpata pakati pa mano ndi amagwirizana okhoka malingana ndi mmene alili. Sixth born amagwirizana ndi second born fonsewo ali mchigama chachitali. Zinthu zake zoyipa zokha. Zinthu zake zoyipa zokha. Crisis in the home. Amayi amagwirizana ndi last born chifukwa onsewo ngamakani ndi ofanana zoyankhula chifukwa amayiwo opanda ulemu ndi abambo akakala last born kaso kadaphunzire kali ulemu kakadzakwatiwire kuna koso kadzakhala kopanda ulemu mwamuna basi umagwirizana okhoka nkhondo yokha. Chaos. No open doors. No open doors. Yesu akuti kumpingo ku Philadelphia, open doors. Ndiye ine ndikumuona Yesu ayankhula ngati kuti waika alonda maochimene aika akerubi ndi malupanga amoto paja. Alonda a Mulungu sakhala ndi mipeni yake imene makagula ku free market yayi, amakhala malupanga omayaka moto. Alonda malupanga omayaka moto kulondera open doors. Nobody should come and close the door. When you are sleeping, the doors are open. When you are away to Mangochi, the doors are open. When you are sick on bed in the hospital, the doors are open. Chifukwa Mulungu walamulira dalitso nyumba mwako mpaka na ana ndadzukulu adzajera mpaka na adzajera.
izi tu nyumba zike zoti munthu wina akayifunukire zopereka saperekera kuseli kapena akafuna kuthandiza achibale sapereka kuthandiza mozemba kuopa wenawa ayi chifukwa ndi khoma limene lidatsakulidwira ku chisomo. Yesu akuti kumpingo wa ku Philadelphia, ndapatsa iwe makomo otseguka chifukwa unasunga mawu anga. Udasunga mawu anga. Mpingo uvutika koseko zaka zonsezi timakhalira pa mpingozi ndikuti ngati wina atafika poyamba kusunga mawu. Amen. Ngati wina atafika pa muyeso oyamba kusunga mawu, ndifake sititsekera chalichi, ndifake sitina kuti pano patili ku holiday tidamba tatseka chalichi lidzatsakulira pa September. Ayi, kuti wina nkupezeka amene akhoza kusunga mawu, kuti wina nkupezeka akhoza kusunga mawu. Ndipo kusunga mawu ndi chinthu chovuta kuopsa, ndipo tizipemphera kuti chisomo chitikwanire. Ndipo inu amene mumasunga mawu inu ndinu onyaditsa ndi okhumbirika. Ine ngati pala anthu ena amene ndimakhumbira ndi anthu amene ali ndi zizindikiro za kusunga mawu. Sangakhale 100% olungama osowa kanthu kochita, koma umaziona zizindikiro zina za kusunga mawu mpaka na kumakhumbira kuti utakhala ngati munthu osunga mawu, very constant and consistent, anamvera mawu a Mulungu ndipo adasunga. Ndipo sungathe kumbweza, sungabwere muno nkumukopa kuti aleke kusunga mawu. Ayi, ntchito zake zili zoonekera, adasankha kumachita zimene mawu amanena. Anthu otere ndi okhumbirika ndipo ngochepa kwambiri. Ndipo ngati inu mutakhala mmodzi wa iwo, Mulungu azilemekezedwa chifukwa cha moyo wanu. Popeza Mulungu amalemekeza mawu ake, ndi chifukwa amabwera kudzakulonderani ndi angelo akusunga malupanga amoto chifukwa mudasungidwa mawu ake nyumba mwanu. Ndi chifukwa chake timakhala tu yankhulana modandaulirana nkhani ya kusunga mawu. Nyumba mwathu muzipezeka mawu. Ndipo tina tating'ono tizikuonza inu. Kuiona nyumba ya Mkhristu timankumana naye kutchali chikokha kuno, koma mnyumba mwake mulibe chizindikiro. Ayi, kulowa mnyumba zipeza nyimbo za menemo ndi zokha zija, zikwangwani, zizindikiro, kuchita kudziwa kuti nyumba muno mulibe mawu a Mulungu. Ayi, nkhondo ndi zina, kuombetsa zitseko ndi zina zotero. No anointing in the home. There is no place for the word. Maphwando ndi zobisabisa za mfiriji ndi zina zoyipa. Mpaka na mkulu inaka ankachilukaniza kuti wasabwera ku nyumba kwanga wopanda notice yeniyeni. Bwa ayayi osadzangutulukira. Kuli chani kumpanda? Osadzangutulukira. Mwafotokoze bwinobwino ngati mudzabwere. Musimuchite kwa mfimu ngati mubwere. Nabwera pa window basi pakoma pa gate udzumwira. Munanena liti kuti mubwera kuno kuti inu mumasunga kujani kumpanda kuli jani? Kuli ya mkulu ina mpaka nankakaniza mapemphero apachitatu ku nyumba kwake. Ndi mali njoka. Ali mwina mangozi podzachita mapemphero anthu pa sitting room, njoka idzachita misbehave idzatuluka ku chipinda. Adzakumana ndi wanthu. Uyo ndi ankakanizira, uyo ndi adaneneratu zomabwera ku nyumba kwanga. Ayi, tizikumana kunja kwa gate. Ndikumbukira ku mpingo kwena ndochita door to door, ndimakumana ndi akhristu panja alendi chifukwa anu wake nyumba kuti kunosalowa munthu chisawawa. Ndimakakumana panja nkukhatsonga panja pa gate paja, pasi paja kuyendera Mkhristu. Ndine popemphera ndi Ambuye, mwana wanu uyu tsiku lina adzakhale ndi yake nyumba. Ndipo mpaka na abusa adzalowe nyumba mwake, asadzacheze naye panja pa gate. Ndipo wena ali maumboni lero zinthu zawo zidasintha, sali chimodzimodzi. Mulungu adawakumbukira. Taona ndikupatsa ena verse 9.
otuluka msunagoge wa Satana kudaliratu mpingo ku Philadelphia umeneyo Yesu akuti mpaka na ndikatenga anthu otuluka msunagoge wa Satana kuti abwere adzalambire pamaso pako, tsiku lina adzanene talandira alendo ntchali chimuno kudzapemphera nafe. Ndiye ayankhula okha ndi anthu aja okha nkunena kuti ife tili kuchokera ku sunagoge wa Satana, ndipo mzimu wa Ambuye adatigwera nakonza makhalidwe athu, ndipo Mulungu adatilozera kubwera ku mpingo wa ku Philadelphia chifukwa tidzasungidwa bwino. Chifukwa sungatenge ochokera ku sunagoge wa Satana nukwalozeranso kumene kuli anthu amene amavala zovala za chalichi koma again yonso ndasatanaso. Hayi, Yesu sangachite sachita zimenezo, chifukwa anthu aluchokera kale ku sunagoge wa Satana ndi akawaperekenso pakati pa anthu otsirika madimba aviwembu andewu azinthu zobisala oti osoka dzidza ali naye. Ndiye Yesu akatenge anthu ku sunagoge wa Satana nukatulaso pakati pa anthu oti ali nkadzidzi. Ayi, koma pakudalira mpingo wa ku Philadelphia Yesu akuti ndidzakupatsa wotuluka ku sunagoge wa Satana kumene kula akadzidzi, kumene kula akhwezuli, ndidzabwera nawo chifukwa Philadelphia ndi mpingo at my heart, chifukwa ndidziwa ntchito zako, ndidziwa ntchito zako. Mpingo uzidalirika, banja la munthu lizikhala lodalirika, inu mwana wa munthu azikhala wodalirika. Mudziwa kuti angakhale munthu ngati ine yotsogolera ndi malakalaka nditapeza banja lodalirika, ma individual people odalirika, achoti nkhosi yankhula nawo zinthu, kuyankhula ndi munthu odalirika, titani pamenepa kumaso watu tunene kuti unene naye kuti titani pamenepa, kuopa kuti ndikangwerekeze ukuze iwo kuti titani pamenepa ndi kuti dzuwa losera zilizo zina ndonekerei izo obusa atubwera pa khopa pangu madzati titani pamenepa, izo zina afuna andizolowere kuti andidyere amatati titani pamenepa, koma tutchale chimene ine ndituluka mpaka kuti ayi pasipezeka wanthu odalirika. Anthu ajoti mukhoso onena kuti zativuta tabwerani, zativuta mu mpingo muno tabwerani, mubwera ngati mujimnabwerera nthawi chinetu akuluakulu titani ndi nkhani za send fund mumafotokoza, titani nkhani za zitupa mumanena kuti no sitingamapereka 500 kwacha timanena kuti tiyendetsa mpingo. Munkayankhula apa umakuitanani mmagulu kudalirika, wena atolo kwaitana palibe kuti abwera. Ayi, anthu osadalirika, anthu achoti sungadalire, enanso ndakula mpingo achoti manguwa dziwo kuti alipo ndi madziwo kuti kukhanga tikudera kuti kulakula mpingo akuti sungadalire, sungayimbire foni utanguyerekeza ndipo akhoza udzudzumuka kuti banja ndiyimbira foni chifukwa yongo osadalirika. Ngati mene alili ana ena mnyumba mwathumu, inu mulibe nawo ntchito, mdabeka ndinu mmafanana nawo nkhope, koma simungauze zinthu zokhudza kudalirika kulikonse. Ayi, ndi achotolo mudwale sanena kuti mnadzuka ko bwanji. Ayi, nyumba mwanu momwemo muli ndi ana, mukadwala sanena kuti amayi mnadzuka bwanji. Anthu osadalirika. Ndinapita kuzomba, mene napita ku Blantyre nakona mwana ku Chansa College, amakhala paja kumene kuja suosa amakhala ku hostel, amakhala mmanyumba awo anthu ampanga malentos mmanyumba. Mwana wanga amakhala nawo imodzi mwa manyumba amene ali pafupi kwambiri ndi university. Kwabwino kwa basi kumpanda ndi amayi anu wake nyumbayo, titangofika kuti abusa ndinadwala ine kwa almost 3 months, koma every day flank amabwera pa khomo kugogoda gogo madzuka bwanji lero, agogo madzuka bwanji lero, aline mwana uyu ndadabwa naye, mwana okhala ndi umundu kuti kalanga ino busa okanyenda, mwana umutchulako wena, mwana obusa kumtchulako wena kuti ali ndi umunthu. Kodi sungauze wanthu mmawa olalikira? Kodi ndani yosafuna zabwino anthu atatchula zokhudza mwana wake potifa mbiri mvibekere vomwevi? Kudwala otate wake pomwepo mwanu maombetsa zitseko osanenako kuti mwadzuka bwanji.
akati akugogodera ndikuti akudzafuna makobibi basi. Ndipo wena anu muli ndi ana acho kuti mmatha kuyimbira foni utabwerana sisi mwana wamkazi odalirika koma chimwene akalipo useless simwambire yoko ayita anayo tabwerana sisi osati ngolemerayi koma odalirika tabwerana sisi kumata sisi kunena mwana obereka nokha adasanduka mlongo wanu chifukwa ngodalirika mpaka na umamuze zinthu zikulu titani pamenepa abambo anu anati itana naye mali tema bweramo asisi abambo anu tere anachitunduza kuti nkuitaneni iwowa ndine mitu yaima titani pamenepa asisi wana odalirika osatomena ungumanga vingo mati kuti mmalayo mavalawa chili chingo kwanjata chingo machoseche kuluzizira tsono mata amene adza kuthandiza chani. Kopotsiriza Yesu kumpingo wa ku Philadelphia akuti idzafika nthawi ina verse 10 popeza unasunga mawu a chipiriro changa inenso ndidzakusunga kukulanditsa mu nthawi yakuyesedwa. Chimene chimatisunga ife mu nthawi yakuyesedwa sikupempheredwa kokha ndi wanthu ngati matsenga ngati kuuza sing'anga kuti tsirika nyumba yanga koma angakhale kusunga mawu. Inu amene mumasunga mawu a Mulungu ngakhale mutapanda kupeza okupemphererani kuti adzazungulire nyumba yanu mawu a Mulungu ndi okwanira kuzungulira nyumba yanu nkukupulumutsani nthawi yakuyesedwa kwanu. Angakhale patapanda upeseka munthu otakupempherereni kuti pempherereni kuti ndikayesedwa ndizipambana, inu amene mmasunga mawu mudapambana kale poyesedwa. Inu angakhale zopereka timachitazi tummayesero sizophweka munthu utenga chinthu cha nyumba mwake kukachipereka kwina, sizophweka. Mmayesero ndi nkhani yoti munthu ina adasunga mawu basi, adasunga mawu. Popeza adasunga mawu acha mambuchita manifest ngati mujaikhalira nyanja kuti idasunga madzi acha mamba kukhaphwira mbali chifukwa nyanja idasunga madzi. Ndi muja mchenga umayamba kusonkhana mbali mwa nyanja kuulula kuti nyanjayi idasunga madzi. Ndi uja boti limayandama chifukwa nyanja idasunga madzi. Ndi uja sitima imayandama chifukwa madzi adasunga, chifukwa nyanja idasunga madzi. Ndi muja anthu amachoka ku Zambia kubwera mpaka na kutsata kusengape kukaona madzi osungidwa mnyanja. Iwo amene asunga mawu a Mulungu adzalanditsidwa poyesedwa iwo chifukwa mawu a Mulungu ndiye chingo lenile the hedge pamene inu muyesedwa ndi zinthu konse kumene mukhala. Lero ndimafuna tilekeze pamenepa za mpingo wa ku Philadelphia. Ndipo Mulungu wakoma mtima ndi okhulupirika achitire chifundo ife kuti tikonso sanduka mpingo odalirika, ma individual odalirika, ma family odalirika, ana odalirika, makolo odalirika. Chifukwa Yesu tili ndi makolo ajoti ana mangodzikulira okha, kumangodzikulira okha osafusa abambo aho kuti fizi ndilibe kwangudziwa kuti madalaja pajali useless kwawo nkubereka koma osati kuti akhoza kuti ngodalirika kuti nkwafusa kuti fizi ili kuti ayi tindasi mayenda manyumba amamangodzi kuti kwacha muntani kuti lije sangelekezi ufusa abambo ayi chifukwa adazi kuti abambo siodalirika ayi. Aliponso anthu antulunga omvetsa chisoni kuti mudangubereka anangugundika nkubereka wana. Ndi akakufunsani kuti tikudye chana onse ndiyese ngati Yesu pamtanda kuti udabereka wekha kayo asakuyese ngati Yesu pamtanda aufunsa kuti lero tikudye chani tipo 9 pa khomo pano tikudye chani tonse ofanana nkhope ndiwe udatibeka ndiwe tikudye chani pano
ine sindifuna kuti mmawa ndiziyesedwa ndimamva mawu a Mulungu ndikuchokera kopemphera, ndiye sindifuna kumayesedwa munthu ndimamva mawu a Mulungu ine. Ayi ngati iyi tikufunsani be Yusufu ndi mujama muona munthu wa bambo mmawa ali tatalazi mtaoni kuyesera kugwira kuyesera kuchita ichi kukonza popesa ngodalirika. Anthu akamagundika nawo mowa mtauni mu kandama komwe kang'ono kakumalawiko iye osachita nawo chifukwa ngodalirika. Ali kudziwa za anthu a mnyumba mwake amene ali kudziwa kuti ndalama kumalawi kupetulira bibida ndikachasu sikakwanira. Kuli anthu ambiri behind me amene adzafuna mathandizo anga osati amabwera mmawa kumowa ayi haizina alubwerako kumowa kwanzi kuti wanawo ngamasiye kale bambo wawo alibe fukumasiye supiritsa kumanda kokha kuti ayi atatanga odapita kumanda ayi oyi anga khalosi bambo amene mbambera mmawa kumowa usiku uja asada ndimakumana ndasina mjiramu omvetse chisoni mudzuti mpaka nawina ndamufunsa kuti muli ndi wana akuti 7 kuti mudaberekera kaduka mudaberekera jealous. Anthu ngati inu pamafunika msakhale ndi wana ayi chifumu lakwira wanthu amene sadasankhe kulakwiridwa amene sadasankhe kuti akhala amasiye. Ndipo anotere ngakhala malembetsa kuti ine ndine amasiye pebe kanthu ukalembetsa muli pa chibuku cha boma chija muli abambo anu ali moyo kuti ayi chibuku cha lembetsa kuti ine ndipo bambo wanga ngama munthu amabwera mmawa kumowa munthu ziri ndi ndo bambo wanga pali nene chilungamo ndo bambo wanga ndilibe chifukwa ola akafuna kusakasaka fizi ndekuti adathamangira kwa tsibweni wake mumwe adapita sabata atayi ankolo mukapando ndipatsa fizi sukulu sindiyimba koma chonsecho tataka ali nawo pali bwino lembetsa kuti ayi tatanga ndilibe sane muyanu nchiyani kuti ayi pamene popo pakhale blank pasane ndili ndi first name yokha ndilibe sanemu. Teni Mulungu atichitire chisomo ndi chifundo kuti tisikhala anthu amene anthu akhoza kunena kuti m'bale uja akadakhalapo amayi aja akadakhalapo mnongo uja akadakhalapo. We fill the gap chifukwa iwo aja palibe. Mpingo wa kule Philadelphia ndi mpingo wodalirika, the church at God's heart. Ndipo Yesu akuti mpaka na ndikatenga otuluka mu sunagoge wa Satana. Uwo ndiye mpingo woyenera kubweretsera anthu otuluka ku sunagoge wa Satana. Ndifake munthu wina atadati inu amene mmatuluka mipingo inu kuti ati mwathawa kuno mutsata mpingo woyera yambani mwachitani kafukufuku okwanira mukangosintha akadzidzi kuti mwina akadzidzi amwathu muno ngaulemu amatuluka chama 7 amadikira anthu ajeka yesima. Mukangolowa kumpingo kumene anu ake ali ndi akadzidzi choti chama 5 atuluka kale kuti anzathu tisadaphike mukadadikira tamba taja mutuluke chama 7 kumpingo tuchokako anu ake akadzidzi wake ngaulemu amatuluka chama 7 akhwezula amalira chama 8 ali kuno ali mamba chama 5 fosa kusintha mpingo chisawa magazi kuti kuno kuli koyera ayi kapena kuti ubwera kuno ndiwo kuti ati mathawa mavuto ayi. Koma kumpingo kuli Philadelphia Yesu akuti mpingo ndi maudalira ndikhoza ukatenga wanthu amene adatuluka ku sunagoge wa Satana. Tindi anthu amene amalapa nabwera kuti joyina nkumakafusiridwa ndi abusa chibwezi kuwafusiridwa ndi akulu mpingo adzalimbikitsidwa bwanji wotelewa. Munthu amaganiza kuti mwina abusa ndi amene akhoza kuchita chilungamo. Munthu amaganiza kuti mwina atumiki ndi amene akhoza kuchita chilungamo. Atumiki aluyimiritsa mtsikana kumuyimitsa mtsikana panjira ndulu kufuna chibwezi. Kodi inu suja muli pa banja ndakasuwa nomwe timaona mchalichi alaanza kuchalichi zimenezi. Kodi mese pachenu ndinakula mpingo ala zimene zichenzota dangoti sankha kudera. Ndiye nkunena kuti akatenga anthu kusunagoge wa Satana wolapa abwera adza joine anthu awawa ayi ndifake nthawi zina Mulungu amamboti jeka kwamboona kuti nkwapatsa anthu omana ngati awa munthu yadzazunzika akadzakhala ndi awa anthu omana theretu amamudyera m'maso munthu
tili ndi mbale wathu wina mpaka na mokudzula sima ndi mkazi wake yenyama wamayi wake wakuseriwa lugona osadya usondiwo ali me te ndipo mwayi kuti ine ndali kuti ali ndithu nkadammenya mbalezo gudubula penezo nkadapita pamwe pali sibapo fafaniza mbalezo kuti pano kuti mesenu ndinobusa kuti ubusa ndimachita kwanu kuno ine ndimachita kunsonkha manja atu ine ndine mbusa kunsonkha manja ngati ndine mbusa kwanu kuno tendimirire kuti tingopemphera chimene tichite ife tiuze Mulungu kuti Ambuye chisomo chakukhala odalirika, chisomo chakusunga mawu anu, chisomo chakuti nyumba yanga ikoso khala imodzi mwa nyumba zodalirika, chisomo chigwere pa wana wathu, adzukulu wathu, mpingo wathu ukhale odalirika monga mudaona mpingo wa ku Philadelphia muonenso mpingo wathu. Teti ngopempha chifundo ndi chisomo pamaso pa Mulungu. Okoma mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi, woyera wa Israeli. Ino amene mulipo, ino amene mudalipo, komanso ino amene mudzakhala nthawi zonse. Ndinu chiyembekezo chathu, ndinu populumukirapo pathu, ndinu thandizo lathu. Lilemekezedwe dzina lanu, lipembedzedwe dzina lanu, kuti mpaka natsopano ndinu Mulungu pakati pathu. Tili kuona mpingo wa ku Philadelphia, the church at your heart, mpingo odalirika, mpingo umene mudausungitsa chikhulupiriro, ndipo kumeneko inu mudakondwera pakudziwa ntchito za mpingo wa ku Philadelphia. Popese munthu amayesedwa ndi ntchito, mpingo umayesedwa ndi ntchito, dziko limayesedwa ndi ntchito, ana athu amayesedwa ndi ntchito. Ndipo pomwepo pakuyesa mpingo wa ku Philadelphia mudafika pakuutumizira otuluka mchipembedzo cha Satana, iwo amene adalapo kuchokera ku sunagoge wa Satana, podziwa kuti mpingo wa ku Philadelphia udzakwanitsa kusunga ndi kusamalira otere, popesa ndi mpingo umene uli nacho chikondi ndi chisamaliro chachikulu. Longani chisomo nyumba mwathu, chisomo chakudalirika kwa wana wathu, chisomo chakudalirika kwa pabanja pathu, chisomo chakudalirika kwa mpingo wathu, chisomo chakudalirika kwa moyo wathu ndi dziko lathu. Lilemekezeke litamandike dzina lanu, Mulungu mmodzi mwa atatu, Jehovah Loi, Eroshadai, Edonai, Eloi, Elohim, Jehovah Medika Shakem, Jehovah Tabaoth, Modzina la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonga Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.